Piotrze. Dobry wieczór Państwu, witam bardzo serdecznie. Nazywam się Tomasz Sewicki i jestem jednym z najbardziej nieznanych artystów polskich. Zresztą jestem nieznany nie tylko w Polsce, ale również za granicą. Nie znają mnie na Węgrzech na przykład, we Francji, w Anglii. No i właściwie mógłbym wymienić wszystkie kraje świata, ale nie chcę się za bardzo chwalić. Chcę rozpocząć, ponieważ będę grał koncert dzisiejszy wraz ze wspaniałymi artystami, których od razu może przedstawię, na skrzypcach Dagmara Gałeczka. Dzień dobry, patrzymy ładnie. Na klarnecie, takim strasznie wielkim basowym klarnecie, Jacek Milcarek. I na pianinie Łukasz Gliniosz. No i zagramy, rozpoczniemy od tego nawiązania do smoka, ponieważ smok w Krakowie od razu się kojarzy z legendą o smoku. My mamy... Słuchajcie, zerwało nas. Będzie dżingiel. U mnie działa wszystko, u mnie jest. No. Tomek, zaraz ci powiem. Kontynuuj. Zagramy taki utwór, który nosi tytuł Prawdziwa legenda o Świętym Jerzym, ponieważ legenda o Świętym Jerzym jest mniej więcej podobna jak legenda o smoku welskim, tylko tu wynosi pod niebiosa Jerzego, rycerza, który dzidą zabił, właściwie takim włócznią zabił smoka. Taka sobie mniej ciekawa legenda niż nasza, ale używam tej piosenki zawsze na początku występu, ponieważ ona jest taką piosenką rozgrzewającą usta. Wszyscy artyści przed wyjściem na scenę zawsze robią... Ja nie muszę, nie mam piosenki. I w tej piosence od razu wyjaśnimy, jaka jest moja koncepcja prawdziwa interpretacji tej legendy o smoku ze Świętym Jerzym, ale myślę, że podobnie można byłoby zinterpretować sytuację ze smokiem wawelskim.